I am the God that healeth thee. Praise the Lord. The God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent His word and heal your disease. I am the God, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and heal your disease. I am the God, your healer. Yan ang nagulog. Adi ang ipipiraga mga katawhan. Nagapandong among mga kapo. Nga imo pinangungunahan. Nga nanamon mga kabugtuan saksi kaupan. Nga nato kami nga ikaw nga Ginoo. Doktor ka han nga tanan nga doktor. Mananambal ka han nga tanan nga mga mananambal. Ikaw ang Diyos batid nga maaram ang nga tanan nga estado ang kinabuhi bayan. Si Brother Jeron, Ginoo Lord God, may niya ginabatyag pira nag-adlaw maada na usa ka semana Ginoo. Nakukuri ang niya bisan mapag-ilomin tubig kay nahubag itiya butol Ginoo. Lord, anuman nga klase nga karamdaman may ada ini nga ginbutang-butang han kaaway Ginoo. Dear Lord God, sugad din amon pagtuo nga ikaw nga Dios amot magapadarahin magtatambal pinaagi ang imo gamhanan nga kamo nga gagamiton namon na namon o Dios, haleluya, pagiging Kristiyano nga amon ikaw giankon nga bisan hino nga nagatawag nga imong ngaran gintatagan nimo in kahom apag ampo bisan pahangadtuhan may karamdaman. Si Brother Jeron, Ginoo, hallelujah, nagaampo kami, hallelujah, in the name of the Lord Jesus Christ. An imo gahom di kang hayaulo nga tuyang rapada pa. We are asking your God, hallelujah, nga ikaw magahatag Ginoo igo nga tambalan. In the name of the Lord Jesus Christ, we command the Lord God to get out from this body in the name of Jesus. And we claim, oh God, hallelujah, we declare, hallelujah, the complete healing from this body right now, oh God, hallelujah. Thank you, Lord, nga imo kami Ginoo. Tatagan hinda ko nga kadaugan, oh Dios, maram ka Ginoo sitwasyon ni brother, hallelujah, Jeron, Ginoo, hallelujah, nga nagato kami. Tanan butang waray makuri tungod hay mo ngaran. In Jesus' name I pray. Amen. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Tuhibrat, Diyos mga ayuhay. Praise God. Anay. Ha? Galingan ko niya nakakakaon ada. Yay, ade Dodds ang nagpuno.